En este video el quiropráctico está aplicando tracción cervical manual en pacientes con hernias de disco y dolores de cuello. La tracción cervical alivia el dolor del cuello por la reducción de la presión en los nervios. La hernia de disco también se reduce por el efecto de la tracción. Además, los músculos se estiran y permite que se relajen. Beneficios: reduce hernias de disco, disminuye el dolor e inflamación, relaja las contracturas musculares, aumenta la amplitud y flexibilidad del movimiento y alivia la compresión de la raíz nerviosa. Clínica Quiropráctica y Terapia Física. Dr. Mario López, quiropráctico profesional, certificado en Estados Unidos. Empieza hoy una vida sin dolor. Para citas marque 667-258-0536.